Diyos maraynaldo po sa tuyagabos, asin welcome sa selebrasyon kan misa nin banwaan. Ngunyan iyo an ikaapat na Domingo nin Kwaresma. Kaibakan sa itong mga personal na intensyones, idulot man niya to ang pasasalamat, dulot kan bunyag family, thanksgiving and petition of Lorraine Ivana, B. Clarete and family, Lorraine Evanin, and Robert Eifert Jr. and family, Arnel Jose Rubio and family. Thanksgiving by Nene del Rosario in honor of Saint Joseph offered by members of Prayer Warriors of the Holy Souls. Thanksgiving offered by Mercy Capistrano and family, Salve Cabral, Harry Robredo and family. Thanksgiving and special intentions of Miss Baile, Matias, and Ingero family. Thanksgiving by Mr. and Mrs. Ernesto de la Cruz. Thanksgiving by Sis Nitz Abio. Special intentions for complete healing of Father Luan Harcia, for complete healing of all sick members of CRC and LLFCC, especially Salvi Cabral and Te Bahamonde, for safe and good health of Rosalia Asense, and for complete healing of Jane Santa Rosa, offered by Binang Bunyag, for complete healing of Cindy Bunyag, for Arnold II Bunyag to pass the civil service exam on March 26, offered by Binang Bunyag, for safety, good health, and divine guidance of Maria Faydona, Jerome and Viel Maria Rodriguez, for safety, good health, and divine guidance of Arnold Corby Bunyag, Carmen and Arnaldo II Bunyag, offered by Sis Binang Bunyag. For divine intervention of land dispute, offered by Nene del Rosario. For Christine K. Buquiron, to pass the Prometrics exam, offered by Shirley de la Viña, for complete healing of Salve Cabral, for good health of Letty Robredo and family, petition for fast recovery of Alpio Santiano, for healing of Rolando Calomos, offered by Joy Calomos. For the eternal repose of the souls of Arnaldo, Arvin Arnold, Jose Alfredo, Maria, Ixonias, Angelica, offered by Binang Bunyag. For the souls of Belen, Rodrigo, Pantaleon, Reynaldo, and for all souls in purgatory, offered by Nene del Rosario. For the soul of Luisa, offered by Sammy Vasquez. For the soul of Rodrigo, on his death anniversary, offered by Ellen Gutierrez and family. For the soul of Loncio, offered by Mercy Capistrano. For the souls of Ferdinand, Carissa, Amancia, offered by Pobrecita Labanta. For the souls of Nazaria, Alfonso, and for all souls in purgatory, offered by Malu Bendicio. For the souls of Ferdinand, Josefa, and for all souls in purgatory, offered by Matias family. And for the souls in purgatory, offered by Nitz Abio. Sa gabos po na nagdulot, salamat po. Inaapudan kita, gabos, na magsarig sa katotoohan. Kaipuhan na panindugan niya to ang katotoohan na susog sa kabutan kan Diyos. Kaipuhan na maging kitang maimbod sa pagsabuhay kang katotoohan nagikan ki Kristo. Iyo ini ang kapahayagan kan liturhiya ngunyan na ikaapat na Domingo kan Kwaresma. An mamamayo kan selebrasyon niya tungunyan, iyo si Reverendo Padre Darius Romualdo, Chancellor kan Archdiocese kan Cáceres. Matindog po ang gabos asin maugmang awiton an awit sa pagpuon.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo kagurangnan ta, an pagkamot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako untan sa tong mga kasalan, panganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamahan, asin sa indo mga tugang, panagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos sa Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darawon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita, Diyos nahulikan sa imong tataramon, makangalas mong ginibo an pakipag-ulian in katauhan. Warasan namimibi kami, na sa hayag na debosyon asin marigo na pagtubod, maghidali sa maarabot na solemnidad kan an Kristiyanong banwaan. Huli kay Jesukristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukaw po ang gabos. Ang paglahid ni Lana, nagpapahayag kan pag-ako, kan presensya, kan kagurangnan. Hemateon po niya to, an enot na babasahon. Pagbasa sa inot na libro ni Samuel. Nagsabi ang kagurangnan kay Samuel, "Panoanin Lana ang sa imong suungay asin lakaw. Sinusugo ta ka kay Hese na taga Bethlehem, tanahiling ko sa iyang mga aki, ang napili kong hade. Tara, pag-abot ninda asin pagkahiling ni Samuel kay Eliab, nagsabi siya, "Totoo, nasa atubang kan kagurangnan ang sa iyang linahidan." Alagad nagsabi ang kagurangnan kay Samuel, "Dai mo pagtingkalagon ang sa iyang anyo o ang halangkaw niyang tindog. Huli ta isinikwal ko siya. Day ako naghihiling siring sa tawo, na ang tawo naghihiling kang minasabat sa mga mata. Alagad, ang kagurangnan naghihiling sa puso." Pinaagi ni Hese ang 7 niyang aki na lalaki sa atubang ni Samuel. Alagad nagsabi si Samuel kay Hese, "Mayo digdi ang pinili kan kagurangnan." Dangan naghapot si Samuel kay Hese, "Iyo na ini ang gabos na mga barubata." Nagsimbag si Hese, "Igwa pa ning natada, singuhod, ugaring nagpapasabsab kan kawan." Nagsabi si Samuel kay Hese, "Pasuguis siya asin kuahon. Tadai kita matukaw sa lamesa,
sagkod na mayo pa siya digdi. Kaya pinasuguan asin dinara ang nagpupula-pula, magayon ang mga mata, asin marahay na paghilingon. Nagsabi ang kagurangnan, buhat, lahidi siya, taiyo iyan. Kinuha ni Samuel ang sungay na may lana, asin linahidan siya sa tahaw kan sa iyang mga tugang, asin sinakop si David kang espiritu kan kagurangnan, puon kang aldaw na idto, padagos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. An kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. An kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. An kagurangnan sa kong pastor, di ako magkukulang. Sa maduot na kapatagan, pinapaluko niya ako. Pasiring sa matiwasay na katubigan, dinara, ang sa kong kalag, pinapaginhawa. An kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. Inaantabayan niya ako sa mga gira ning kasuriputan. Alang-alang sa iyang ngaran, maglalakaw man ako sa kababan kang anino ning kagadanan, day ako matatakot sa maraot huli ta ika kaibako. An sa imong badas, asin sugkod, yaon rinaranga ako. An kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. Inaandam mo sa atubang ko ang lamesa, laban sa sakong mga kalaban. Linalahidan mo nin pahamot ang sakong payo, ang sakong kopa, nagsusupay. An kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. Karahayan sana asin kabuotan ang maglalamag sako. Gabos na aldaw nin sakong pagkabuhay. Mag-eerok ako sa harong kang kagurangnan sa lawig nin mga aldaw. An kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. Kitagabos, danay na nabuhay sa liwanag kan grasya ni Jesus. Mapapasatuya ang liwanag kung kita nabubuhay sa katanosan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga tugang, kamo kaidto diklom, alagad ngunyan ilaw sa kagurangnan. Bilang mga aki nin ilaw, kamo malakaw. Ang bunga nin ilaw, yaon sa gabos na karahayan, kasuriputan, asin katutuohan. Iniisi kun ako ang kagaya-gaya sa kagurangnan. Day kamo makiayon sa mga tagiltil na trabaho kandiklom. Ugaring, pahimutikan nindo iyan. Ang mga gibo ninda sa hilom, makasusupog na sambiton. Alagad, ang gabos na nagpapahimutikan kan ilaw, napapahiling taan gabos, napapahiling sa ilaw. Huli kaini sinasabi, magmata ka, o paraturog, magtindog ka, hali sa mga gadan, ninsisirangan ka ni Kristo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabo sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Centuam adoramus Domine, resurrectionem tuam, laudamus Domine. Crucem tuam adoramus Domine, resurrectionem tuam, laudamus Domine. Laudamus et glorificamus, resurrectionem tuam, laudamus Domine.
laudamus Domine. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kisanwan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nag-aagi, nakahiling si Jesus nin tawong buta, poon pagkamundag. Hinapot siya kan sa iyang mga disipulo, Rabay, si Isay ang nagkasala, ini o an sa iyang mga magurang, ta siya namundag na buta. Nagsimbag si Jesus, ni ini dai nagkasala niyan sa iyang mga magurang, kundi tanganing ikapahiling an mga gibo kan Dios sa iya. Kay puhan nagibuhon ta an mga gibo kan nagsugo sako sagkod na aldaw pa. Maabot an banggi na mayo nanin makakahimo. Pagyaon sa kinaban, ilaw ako kan kinaban. Pakasabi ka ini, naglutab siya sa daga, asin nagibonin laboy sa lutab. Ilinahid ang laboy sa mga matakan buta, asin nagsabi sa iya, magduman ka, maghugas sa tangke nen siluwe, anbot sabihon sinugo. Kaya naghali, naghugas, asin nagbalik na nakakahiling. Si sa iyang mga kanatad, asin si mga paratanaw sa iya kaidto, ta siya makilimos nagsasabi, bako ini si dati nakatukaw asin nakikilimos, sabi ninda, siya. Sabi nin iba man, bako, kundi kaagid niya sana. Siya nagsasabi, ako. Kaya nagsabi siya sa inda, kunsiring, paano nabuksan ang sa imong mga mata? Nagsimbag, si tawo na inaapod Jesus, naggibo nin laboy, linahidan ang sakong mga mata, asin nagsabi sako, magduman ka sa siluwe, asin maghugas. Kaya nagduman ako, naghugas asin nakahiling. Hinapot siya, hain siya. Simbag, dai ko aram. Dinaranin da sa mga Fariseyo ining dating buta. Sabat kan aldaw gibuhon ni Jesus ang laboy, asin buksan an sa iyang mga mata. Kaya giraray nagapot sa iya ang mga Fariseyo kung paano siya nakahiling. Nagsabi siya sa inda, tinapalan niya nin laboy ang sakong mga mata, naghugas ako dangan nakahiling. Igwa sa mga Fariseyo na nagsasabi, bako hali sa Diyos ang tawong iyan, huli ta ang sabat dai niya inuutob. Alagad sabi kan iba, paano makakagibo kan siring na mga tanda an makasaalan na tawo? Igwa sa indanin pasuwayan. Kaya nagsabi sinda sa buta, ano an masasabi mo dapit sa iya, tabinoksan niya ang sa imong mga mata? Nagsabi, propeta siya. Ngunyan, dahil nagtutubod ang mga Hudiyo na siya buta, asin napahiling sagkod na maapod ang mga magurang kaining lalaking napahiling. Naghapot sa inda, ini ang sa indong aki, nasabi nindo na mundag na buta, na paano ta nakakahiling na siya ngunyan? Nagsimbag ang mga magurang. Aram niya mo na inian sa mong aki, asin tabuta siyang namundag. Kung pinaano, tangon niya nakakahiling na siya, dahil may aram. O kung si Isay ang nagbukas kan sa iyang mga mata, dahil may aram. Siya ang haputa, may edad na siya, mapaliwanag siya para sa sadiri. Ini sinabi kan sa iyang mga magurang, hulitan natatakot sinda sa mga Hudiyo. Ta nagkaoroyon na ang mga Hudiyo na an magmidbid sa iya bilang Kristo, magiging siblag sa sinagoga. Sa dahilan na ini, may edad na siya, siya ang haputa, inapod ninda giraray ang tao na dati buta, asin sinabihan, tawing kamurawayan ang Diyos, kami arami na ang tawong ini para kasala. Nagsimbag siya, kung para kasala siya, dai ko aram, saro sana ang aram ko, kay to ako buta, asin ngun niya nakakahiling. Kaya sinabihan, ano ang ginibo niya sa imo? Paano niya binuksan ang sa imong mga mata? Nagsimbag sinda sa inda, nagsabi na ako sa indo, asin dai kamo nagdangog. Paano tabot giraray nindong magdangog? Bot nindong magiman niyang disipulos? Ininsulto siya asin sinabihan, ika disipulo niya, kami mga disipulos ni Moises. Kami nakakaaram na ki Moises nagtaram ang Diyos, alagad ini dai may aram kon sa inhali. Nagsimbag sinda sa inda si tawo, diyan baya an makangangalas, kamo dai nakakaaram kon sa insya hali,
alagad binuksan niya ang sakong mga mata. Aram ta na ang Diyos dai nagdadangog sa mga parakasala. Alagad kun makidiyos ang sarong taho, asin nagigibo kan buot niya, dinadangog niya iyan. Dahil pa lamang nadangog na may nagbukas kan mga mata nin sarong namundag na buta. Kun bako siya hali sa Diyos, mayo siyang magiginibo. Nagsimbag sinda sa iya. Sa mga kasaalan, lubos kang namundag, asin ikasanaan matukdo sa mo. Dangan itinapok siya sa luwas. Nadangog ni Jesus na pinalayas siya, asin paghanap sinabihan, nagtutubod ka sa aki kan tawo. Nagsimbag siya, si isay siya kagurangnan, tanganing magtubod ako sa iya. Nagsabi sa iya si Jesus, nahiling mo siya, an kaulay mo siya. Nagsabi, nagtutubod ako kagurangnan, asin nagsamba sa iya. Dangan nagsabi si Jesus, para sa paghukom ako nagdigdi sa kinaba na ini, tanganing andai nakakahiling makahiling, asin ang mga nakakahiling maginbuta. May mga Pariseo na kairiban niya, na nakadangog kay ni, nagsabi sinda sa iya, kami man buta. Nagsabi sa inda si Jesus, kun buta ka mo, mayo kuta ka mo nin kasaklan. Alagad ngunyan, nagsasabi ka mo, nakakahiling kami. An sa indong kasaklan, yaon man giraray. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos. Diyos maray na aldaw sa indo gabos mga tugang. Diyos, maray na aldaw man po, Father. Sa logic, kan kami philosophy, saro sa mga fallacious arguments, iyo ini, love is blind, but God is love, therefore God is blind. Tama? May katotohanan ang kasabihan na ini dahil sa Santa Misa, after kang huli kay Kristo, sinasabihan taan Diyos na magbuta-butahan sa satong pagkakasala. Sabi ba kayong kagurangnan, hare paghilinga ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod nin sa imong simbahan. Takong buklato nin Diyos ang sa iyang mata sa kasalan ta, mayong maliligta sa sato. Kaya sabi ta sa Santa Misa, hare paghilinga ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod nin sa imong simbahan. Mga tugang, napakahalaga kan paghiling. Mahalagaan sa tong paghiling. Mahalaga ang perspective nyato sa buhay. Iba-iba ang sa tong paghiling. Iba-iba ang sa tong perspektibo. Kita dati, ang pagbada sa aki, ang apod kayan sa tuya, disiplina. Pag nagduman ka sa Amerika, ang apod ninda kayan, child abuse. Dahil iba man ang paghiling ninda, di ba? So napakahalaga kan paghiling. May nagkumpisal nga ni sa padi, sabi niya, Father, nagkasala po ako. Taso bagong aga, nagatubang ako sa salming. Halos sarong oras kong pinaghangaan kang kagayunan ko kang itsura ko sa salming. Sabi kan padi, iha, bako lang ining kasalan, kundi kalukuhan, asin imahinasyon mo lang. Mga tugang, ang Ebanghelyo nag-iimbitar na magsalamin kita para mahiling kun may sintomas kita nin pagkabuta. Iyo po. Minsan may nagtaram kay Helen Keller, saro siyang sikat na author, alagad buta. Sabi sa iya, what a pity, you have no sight. Nagsimbag si Helen Keller, yes, but what a pity, so many have sight, but cannot see. Kadakol ang nakakahiling, alagad nagbubuta-butahan. Okay. Anbot sabiyon, may dawang klase nin pagkabuta. Igwang pisikal na pagkabuta, igwa man na espiritual na pagkabuta. Hilingon ta ang pisikal na pagkabuta kan lalaki. Enot, ang sa iyang pagkabuta, ipinangaki siya na buta, buong buhay diklom ang paghiling niya. Pandua, ang pagkapangaki sa iya, ipinangaki siyang tios sa pagkabuhay. Pantulo, ang sa iyang paglilimos. Dahil siya makatrabaho nin maayos, kaya naglilimos. Sabi kayan, 80% kang sa tuyang trabaho, depende sa satong mata. Okay. 80% kan satong pagtrabaho, minadepende sa satong mata. Ang buot sabiyon, 20% lang ang output kang sarong taong dai nakakahiling.
Kaya goodbye cross-stitching, goodbye basketball, goodbye movies, goodbye swimming, as in iba pa. So ngunyan, hilingon niya to, pira ang tawong buta susug sa ebanghelyo. Enot, mailing nato, ang enot na mga buta, iyon mga disipulo. Ang hapot ninda, si Isay ang may kasalan sa pagkabuta, kan lalaking ini. So imbis na maghapot kung paano matatabangan ang buta, naghahanap ng mababasol, ibang tao kaysa ang matabangan ang taong may helang. It is an excuse. Nagbubuta-butahan sa sitwasyon kan lalaki. So there are many instances sa atong pagkabuhay na kita nagbubuta-butahan. Minsan baga, aram tang sala, kita pang nasusupog magtuyaw sa sarong bagay na sala. Ayo. Minahiling na sina, minahali na sana kita, tahabo tang ma-involve. Naghahanap kita ng excuse. Masabi kita, dahil na kita makiaram dyan, baka gulo pa yan. Pandua, ang mga magurang kan buta. Sinda mga butaman, natakot sindang magpatunay o magtistigo ng aki ninda pinagpala na taawanin paghiling. Natakot baka sinda matanggal man sa community, matanggal sa sinagoga. Igwanin mga taong arog ka ini, siring ka ini. Habo mong magtistigo. Ang iba nga ni, nababangalan ng kwarta. O, dahi ka na ngayon magtistigo, magbuta-butahan ka na, sabihan mo lang dahi mo na hiling, mayo ka sa kang oras na nangyari ang krimen na iyan, gura na baga, 1,500,000, paiskulahon ko pang aki mo, dahi ka lang magtistigo, magbuta-butahan ka lang, mag-deny ka lang, dahi ka lang magtistigo. Iyo. So, sa pantulong buta, iyo ang mga Pariseyo. Ini, dahi ninda maako ang pagpapala na resibi kan butang lalaki. Mas nahiling ninda ang pagbalga ni Kristo. So, dipisil akuon ang katotohanan sa mga nagbubuta-butahan. Mas nahiling ninda ang kakulangan sa buhay. Iyan ang habo nindang mahiling. Pagtotoo. Kita baga, minsan nabutang mahiling ang katotohanan. Probara nung may nagsabi sa imbo, ika baga hambugon, tamakukulugan ka. Habo mong hilingon ang tendency masimbag ta masimbag, iba ko akong hambugon. Imbis magsalamin ka, masabi ka, iba ko ako kaiyan. Ninhulita, masakit, ato bangon an katutuuhan. Pag kinikriticize kita, makulugon ako iyan. Makulog ang katutuuhan. Mas madali pong bulungon ang pisikal na pagkabuta kaysa spiritual na nagbubuta-butahan sana. Iyo po, mas dipisil iyan. Ang pang-apat, iyo ang buta. Ang lalaking buta. Siya may pisikal na diferensya, alagad may katanusan ang puso. Maririsata na kadaklan sa mga buta, makusog or mapanasan sa indang pagmati o ang ibang senses. Andain niya nahihiling sa mata, nahihiling niya sa puso. Iyo ang dahilan kung namati kan buta, ang pag-ako asin pagbulong ni Kristo sa iya. So ano ang alok sa satuya, mga tugang? Ang alok, iyo na makahiling kita nin lagbas sa pisikal na paghiling. Nalugod ang satong paghiling, makaagid sa paghiling ni Kristo. Kaya sa inot na babasahon sa libro ni Samuel, sinasabi, ang paghiling nin kagurangnan, bakong siring nin paghiling nin tao. Nahiling nin tao, ang lalawgon sana, alagad nahiling nin kagurangnan, ang puso. Ini ang problema kan mga Pariseyo. Sindaan tunay na buta. Sinda buta. Dahil ang realidad, iyo na ang lalaki nangangaipo na mabulong. Binulong siya ni Kristo. Alagad inidain nahiling kan mga Pariseyo na ang lalaking buta nangangaipo ng pagbulong bako nin kondinasyon. So inidain nahiling kan sa indang mga puso. Alagad importanteng bagay ini. Sabi ba kang Little Prince, it is only with the heart that one can see rightly. What is essential is invisible to the eye. Bako lang physical na paghiling. So ano ang bulong sa pagkabuta ninda? Ang ikaduwang babasahon sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso,
Makukuata ang bulong sa espiritual na pagkabuta. Iniimbitaran niya ang mga taga-Efeso na mamuhay sa liwanag, bakong sa kadikluman, magmatasinda sa pagkaturog, bumangon sa mga gadan, asin maliliwanagan ni Kristo. So ang solusyon, ang taong nagbubuta-butahan, dapat ma-expose sa liwanag. Anbot sabihon, ang kagurangnan ang magsirbing liwanag sa satong buhay. Taano? Dahil enot, si Jesus ang liwanag na nagbabanaag. Shining light. Ang sa iyang liwanag dapat maglagbas sa satong buhay. Nadangog na nindo ang istorya kan sarong aki na nagtour ang sa indang klase sa manlain-lain na simbahan. Asin paglibot ninda sa mga simbahan, nahiling niya ang mga imahin nin santo na nakaukit sa stained glass window kan mga simbahan. Pagbalik sa eskwelahan, hinapot siya kan maestra. Si Isay ang inaapod na santo. Simbag kan aki, ang santo, yu itong sa saindang buhay, minalagbas ang sirang kan saldang. Mga tugang, siring kaini ang imbitasyon sa to na mahiling ang liwanag nin Diyos sa satuya kan satuyang kapwa. Panduang imbitasyon, iyo si Jesus ang liwanag na naghahanap sa to, a searching light, seeking light. Kan maaraman niya na ang buta itiniwalag sa komunidad, hinanap niya ini para tawan nin bagong pagtubod. Dahil makatubod-tubod ang mga Pariseo, kang hinahapot siya. Kaya tiniwalag siya. Asin alagad kan maaraman ni Kristo, hinanyap niya ang lalaki. Asin hinapot nagtutubod ka sako. Sabi niya, yes Lord, I believe in you. Because God is a searching God. Siya ang Diyos na naghahanap. Hinahanap niya kitang makabalik sa iya. Hinahanap niya si Adan, asin si Eva, kan sinda magkasala. Siya ang liwanag sa konbersyon ni San Pablo. Hinanap niya ang mga nawawarang tupa. Siya ang Diyos na naghahanap sa to. Pantulo mga tugang, si Jesus ang liwanag nagligtas sa to. Saving light. Kan enot na panahon, kan Kristyanismo, ang istorya sa Ebanghelyo ngunyan, pinapanungod sa satong bunyag na inako. Siring sa lalaking buta na naghugas sa tubig ning Siloe, asin pag-aon nakakahiling na, siring man kayan ang pagtubod na binunyagan, para tubod na binunyagan, na naghugas sa tubig nin bunyag, asin pag-aon niya, nag-ako nin espiritual na kaligtasan. So nabulong sa pagkabuta, huli kan orinal na kasalan sa pagkamundag, ngunyan, nag-ako nin kaligtasan. Mga tugang, an kagurangnan, an ilaw nin kaligtasan. Kung kita nabubuhay sa kadikluman, kita buta, asin dai maliligtas. Kaya kaipuan ta sabihon, asin sa satong pamibion ngunyan, kagurangnan, gusto kong makahiling, muklata an puso kong buta. Amen. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesu-Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mamibi kita sa Ama asin maghagad na paumayan an manlain-lain nyatong pagkabuta. Tanganing mabuhay kitang siring sa maninigong mga aki nin liwanag. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing ang Santo Papa, asin ang mga namamayo kan simbahan, magdanay na masigasig sa liwanag kan Ebanghelyo, asin magbanaag kan kaugmahan, na bunga nin pagiging dayupot sa Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang satong puso, magdanay na bukas sa pagtabang sa satong kapwa na nangangaipo kan satong tabang, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga nalalagalag sa dalan nin buhay, asin yaon sa kadikluman ning kawaranin paglaom, na makahiling kan liwanag kan Diyos, ki Kristo Jesus, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang gabos na mga ina, na mga paradara kan balaog nin buhay, biyayaan kan Diyos huli kan pagkamuot, asin pagtubod na inihiras ninda sa saindang kaakian, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang sa isip, asin sa hawak, maranga asin mapaumayan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang gabos na gadan, mag-ako kang kapahingaloan na daing kasagkuran sa liwanag ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Langit no na Ama, hinanyuga ang samong mga pamibi, asin warasan sa mo, ang grasya na mabuhay sa liwanag nin sa imong katotohan, mantang kami naglalakbay sa pagtubod, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia, matukaw po ang gabos. Matindog po. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ang sako, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akon manlugod ng kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Mamibi kita, kagurangnan, kaming mapakumbabang namimibi, maugmang nagdudulot, kan mga atang ninbulong na daing sagkod, tanganing gibon mo kaming maimbod na magpahalaga sa indaman sana, asin maninigong magdulot sa inda para sa kaligtasan kan kinakban. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu, itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkuran, uli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Nahuli kan misteryo nin pagkanitawo, dinaranya ang katauhan, na naglalakaw sa kadikluman, pasiring sa kaliwanagan, kan pagtubod, asin huli kan pagbunyag sa bagong buhay, ang mga namundag na oripon kandaan na kasalan, inampun niya bilang mga aki. Kaya ang mga langit nun, asin ang mga daga nun, nagsasaranong sa bagong awit nin pagsamba,
Asin kami kaiba kan gabos na hukbo nin mga angheles nagrurukyaw daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang karunahan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin dagat, ano kan sa imo kalurawayan. Hosana sa kaitaasan, panatang ang inaligid, sa ngalan ng kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanang gadaan banal, burabo ning gabos na kabanalan, kaya ning mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugari niyang buot, pinasaluiban sagkot sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat binaak ini, asin tinaoso sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, tayni ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaoso sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Tayni ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkakagan mo, kagurangan, ipinapangaretan niya mo. Ang kalabuhay mo liwan, ipinapahayag, sakot na ikaw magkatulog. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birena Ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa nakapagayagaya sa imo. Magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon.
Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no ng kaugalian, nangangas kitang magsabi, Ama niya mo na yamon sa langit, ang panalon, ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, itsirin sa langit. Ang samong kapkanon sa araw-araw, itao mo sa muyak monya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin para kami ang narahasa sugod, kundi agawa kami sa maraon. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglawom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo. Ang sakong katuninungan tinataw ko sa indo. Haraw paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoa na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay namapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kamo nin katuninungan. Peace Peace be with you. Peace. Pero ang Diyos na nagpapara, ang mga kasalan kang kinaan.
kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Madya sa pakisumaro ki Hesu Kristo sa banal niyang awa, asin sa iyang dugo, sa iyang itinatao ang buhay para sa kaligtasan ng katauhan. Madya sa agako ki Hesu Kristo sa sakramento nin pagkamot, tinapay nin sa tong buhay, alakon, harap nin kaligtasan sa tuyang ilumon. Ansisay man ako makan kan hawak niyang banal. Ansisay man ako minom kan dugo niyang mahal. Sa iya magdadalay ang buhay sa Madya sa pagpasalamat ki Hesu Kristo. Mami, bi kita. Matindog po. O Diyos, liniwanagan mo ang gabos na tawong nag-abot digdi sa kinaban. Namimibi kami, liwanagyan sa mong puso, kan banaag nin sa imong grasya, panganing mahimuming danay na masabutan ang maninigo, asin nakakaranga mong kadakulaan, asin tunay na mamuot sa imo, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw mo na po ang gabos. Asin pasalamatan po niya to ang satuyang celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Darius Romualdo. Thank you, Father. Ang satuyang mass sponsors, De La Viña family, and prayer warriors of the Holy Souls. Salamat po. Pasalamatan man niya to ang mga altar servers, ang satuyang akolito, mga nagbasa, asin ministro laiko, siring man sa tuya gabos na nakisumaro sa Santa Misang ini. Salamat po. Pasalamatan man niya to ang management and staff kang People's Broadcasting Network, asin Converge, sa padagos na pag-air kan misa nin banwaan sa telebisyon. Ini madadalan alas 6 in Domingong aga sa PBN asin Converge Channel 9. Siring man, ang misa nin banwaan, madadalan sa Facebook live streaming asin YouTube. I-search lang po, misa nin banwaan, sa tuya pong i-like asin i-share sa satong mga kabisto na nasa harayong lugar o nasyon na dai nakakapag-atindir ning Santa Misa. Salamat po.
Matindog ang gabos para sa huring bendisyon. Bendisyon para sa mga naghihelang. Kagurangnan, bendisyon yan gabos na naghihelang, ranga sinda, asintawi sindang, karahayan sa pisikal na pagkahelang, asin espiritual nindang kahilangan. Padagos na biyayai, ansayan mga taong nagbabantay sa inda. Tangani na mas mahiling ninda, ang pagmalasakit, asin pagkamuot, sa pag-ataman sa mga naghihelang. Ninagad mi uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magduko kamo para sa pagbindisyon. Kagurangnan, bantayan mo ang mga namimibi sa imo, anduyugan mo ang mga maluya, asinhuli kan liwanag mo, danay mong buhayon ang mga naglalakaw sa diklom, nin mga magagadanon, asin ang mga nahirakan mong agawon sa gabos na karatan, tuguting makaabot sa orog kahalangkaw na karahayan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Asin ang bendisyon kan Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo, maghilig Amen. asin magdanay sa indo, sagkod paman. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos. Salamat po sa indo gabos. Have a blessed day. Nagsisay mananabubuhay para sa sarili lamang. Nagsisay mananagagadan para sa sarili